أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا نبي بعده، أما بعد. Kita hormati guru-guru yang hadir. Seterusnya kita hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak. Selanjutnya para pengurus surau baru. Seterusnya kita hormati wali korong, Kamtibmas, bapak dan ibu, induak dunsanak di lua jo nan di dalam, dan juo ahli dikie bantuak lah tibo di lua. Lah tibo di dikie, Mak? Mak, yo? Lah bagian nasi. Aduh, lah. Oh, tu bilo makan itu? Samo jo ambo iko. Maaf, ibu-ibu, ambo singajo ndak pakai mik. Kalau pakai mik awak, ambo ndak tadanga awak mangecek. Ah, tu dareh awak deh. Ah. Kalau lai tanang awak bapakai mik. Biasa awak mangecek, ambo ndak pakai mik. Baik, Bapak Ibu, induak dunsanak sadonyo yang hadir, mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kita kepada Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi awak dilahiakan di zaman jahiliah. Zaman jahiliah itu bukan bodoh, tapi cilako, Pak. Di tengah-tengah kejahilan itulah Nabi dilahirkan. Kini awak di Gasan di Suo Baru memperingati Rasulullah nan dilahirkan di zaman jahiliah. Tantu ado tujuan awak. Manga namonyo ko tiok masajik, tiok surau, tiok kantua, urang mamperingati Nabi. Banyak awak nan tajadi di kampuang, mauluik tu bisuak nan tanyo urang, bara dapek pitih. Iko salah total, Bapak Ibu. Maulud Nabi bukan untuak mancari pitih. Tu manga namonyo ko Maulid Nabi? Maulid Nabi tu sabananyo mengenalkan Muhammad, sainggonyo bisa masarakaik ko mancontoh Muhammad itu. Kadang kan banyak Maulid Nabi labiah abih buek jamba, maagiah sadakah, buek lamang, labiah pitih 500 ribu paliang randah ciek kaluarga. Tapi sudah Maulid Nabi, urang siak bubar, ungku lah pai, nan indak sumbayang, tetap jo indak sumbayang. Maulid a namonyo? Cubolah awak pikia-pikia ko, jan bangih ko bantuak e, ndak ka lamo ge awak di ateh dunia ko doh. Ha, andai lah bara umua andai kini. Bara umua, cek den? Lah bara umua mandeh? 26? Lah 66 umua mandeh kan? Patuik e ka lah mati deh ko. Tapi Tuhan masih sayang ka mandeh-mandeh. Masih diagiah wakatu untuak mangaji jo ungku-ungku, untuak sumbayang 40, ziarah kaulaan, haji dan umrah. Alah pai umrah ge andeh? Alah, naiak haji? Alun juo lai? Ayo. Nah, jadi, dunsanak, tujuan Maulidur Rasul adolah baa caronyo sanak kamanakan masyarakat ini kenal Rasulullah dan nyo tiru Rasulullah. Itu baru Maulid Nabi. Hasilnyo apo ngko? Kalau tadi alun sumbayang, beko sudah mauluik, bisuak pagi mulai sumbayang. Kalau ado nan indak bayia utang, bayia utang. Kalau ado nan indak bakasapoan badunsanak, ko panyakik urang siko ko. Apo indak mangaku we lah. Tak apo-apo je masalah samo-samo Tanjuang lah, samo-samo Koto lah. Apolagi urang Koto Kareh Arang, yo, bos, kubu Koto bae, bo. Ado urang Koto siko ka surang, dah? Ha, caliaklah kalau ancak-ancak tu Koto suku tu. Lah, kito iko dulu dunsanak. Tantu dek awak tujuan Maulid Nabi ko, tujuannyo mentauladani kehidupan Rasulullah. Bagaimana kito bisa mentauladani Nabi? Baa bisa awak mancontoh Nabi? Baa awak bisa maikuik Nabi? Sarae tantu Nabi tu dek awak. Lai tantu Nabi tu dek awak? Lai pernah basobok? Ah, tu bantuak e. Ka masuak sarugo lo rencana e tu. Tantu je Nabi indak. Nah, beko Bapak Ibu, lah diundang urang padikia. Beko urang padikia ko ka mansejarahkan dengan berbahasa Arab, samanjak mulo Nabi dari Nur Muhammad sampai ka sulbi Adam, sampai ka sulbi Nuh, sampai ka sulbi Ibrahim, sampai ka sulbi Abdullah, sampai ka rahim Siti Aminah, sampai ka ateh dunia. Nanti urang padikia akan manikiakan sampai jam 3 bisuak, 12 pasa. Kini awak ko diundang tuangku untuak bacaramah. Ado ka dicaramahan? Tidak keluar dari seputar keistimewaan-keistimewaan Rasulullah. Kalau tantu dek awak Nabi Muhammad itu, Bu, murah ni guonyo. Cegahlah anak-anak mudo manonton main bola. Ado ambiak tu. Oh, lai ba-AC surau ko kiro. Tapi alun iduik lai. Takanan on e jo, on e takanan, jan in takanan. Wah, ayo dingin soe dah. Alun iduik. Usak lo kiro, kini lo usak. Abih batua kiro. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua, nan di dalam, dunsanak yang ambo hormati. Kini kita lihat, kenapo anak mudo bisa maniru rambuik pemain bola tu? Mangko ditiru, karano tantu dinyo. Pemain bola tu tantu dinyo, nampak dek kuniang rambuik sabalah, merah sabalah, ditiru lo tu, sabab dek tantu die. Kini awak malam ko ka mancontoh Rasulullah. Siapa Muhammad itu, Tangku? Ado manangko Ungku Sati Zainul siko dulu. Ayah Ungku Ondah Marwan. Nyo kalau Maulid Nabi kaji katigonyo. Nan partamo, siapa Muhammad? Tu kaji e. Sia Muhammad? Tu dikaji partamo dulu. Ndak amuah ko doh. Ndak talok jo doa ko doh. Iko jo hobiang mambacucuk aja ko doh. Nah, kini wak caliak Tangku, Bapak Ibu yang berhormati, lah bihuk katu ko ndak. Lai talok mangaji laki jam 10 dunsanak? Ah, iyo tu. Laki 10.30 lai talok? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Di ambo indak. Awak ka badikia bagai. Nah, kito liek Bapak Ibu. Rasulullah dilahirkan patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, tahun 571 Masehi. Di ma tu, Ngku? Di Sauki Laili. Di Pasar Malam namo kampuang, Sauki Laili. Sakilo labiah kurang dari Ka'bah ini. Lahir Nabi di waktu itu penuh dengan segala keistimewaannya. Nabi wak lahia, Bapak Ibu, ndak samo jo awak di Gasan. Wakatu dikanduang di Aminah, beda. Kalau awak di Gasan ko yo, kalau manganduang tu mayoritas 99,9 persen, awak kalau manganduang godang paruik awak. Caliaklah urang manganduang, ado nan manganduang ndak? Ha, tagaklah ko ndak gadang paruik e, Pak. Anduang ndak ka manganduang, eleh ko dah, lah tuo. Nah, jadi kalau Aminah ndak gadang paruik, kalau awak gadang paruik. Tu satu. Nan kaduo, Nabi lahia lah sunaik. Wakatu lahia tu lah sunaik langsuang tu. Ajo lah basunaik. Aniang je, je nak ngarti ameh mungkin. Mak, Mak Kurnia lah basunaik. Nyolong lahia je mau. Ndak kini doh. Kalau kini satuo ko ndak masuak naik lah. Nah, Nabi wakatu lahia lah cukuik gigi, lah bacelak sakali. Mangecek lansuang jo urang lahia, kato Nabi, "Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasi." Tu Nabi awak, Bapak Ibu. Nah, jadi dengan mengenal keistimewaan Rasulullah, insya Allah awak amuah maniru. Caliaklah, Bapak Ibu. Wakatu lahia sajo beko dibaco rawi di ungku di mingau. Wa wada'ahu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahla fi khila'il waqari wal muhabati yujala. Wa wada' tu arti diwada'kan, dilahirkan Muhammad itu ke atas dunia. Makhtunan. Makhtunan tu lah dikhitan, lah sunaik lansuang. Nabi lahia lah sunaik, awak alun. Kini kan ado pareman mangecekan, manga muluik-muluik na, manga Nabi disasanjuang na, manga pakai Saidina na, Muhammad itu samo jo awak nyo mah. Ah, cubolah. Apo ang, ah, bawa ang awak baca. Apo ang nan samo jo Muhammad tu, itu carito awak tu lai. Dikecek ni Muhammad samo jo awak. Apo nan samo? Wakatu lahia nyo babeda, dikanduang babeda, wek lah tumbuah gigi lahia, wek lah sunaik rasu. Apo nan samo tu tunjuang gaji jo. Ndak ado doh, Bapak Ibu. Ndak ada yang sama. Asai babeda. Nah, jadi kaum muslimin yang menghormati, dengan adonyo badikia sarapal anam beko, wak danga lah. Wak danga ndak baru mulai baru. Sangala, amat tenong den je. Alah dulu pulang, tingga malam bae ko dunia jo nyorong-nyorong ko pulang beko ko, jadi lah kenal. Pak Kamtibmas pulang lah beko ko. Bisuak ni babaliak Pak Kamtib ko. Bisuak Pak Kamtib ko cari dana. Kini indak beko pulang tu, bisuak lah baliak-baliak dah. Rugi perusahaan tu, Pak. Ndak, apo yo ndak. Apo tuang ungku-ungku banyak ko nan mawakili urang. Nah, ulama dunsanak yang menghormati. Jadi, inilah Rasulullah, jan cubo-cubo kecekan Muhammad itu samo jo awak. Tu pelecehan tu, Pak. Leceh lo pado paja tadi lai tu mah, paja nan ditangkok jo urang tadi. Lai jo tampak. Tangkok lai elok, eh. Ajo amuah manangkok urang penzina, pamaliang ko dipahe jo bujuang tu tangan jo. Laki nampak dek polisi. Lah nampak dek polisi, sagan awak lai, kekerasan beko. Lapuak muncuang tu, tangga tu. Kok ndak batangkok je elok-elok paja. Lai manangih tadi. Oh, nangih. Berarti lai di balakang deh. Nah, jan kecekan, jan amuah jo awak urang gasan manarimo Muhammad tu samo jo awak. Jangan terima itu. Tidak bisa. Muhammad tu sungguh istimewa. Muhammad tu sungguh mulia. Kekasih Allah. Nah, iko urang nan ka dicontoh. Baru je lahia Nabi ko, Bapak Ibu. Kalam mode ko, malam, 4.30 tu kalam, Bu, fajar tabik tu, ah. Waktu Nabi lahia tu, binurika samsi. Dengan nur seperti matahari. Nabi lahia ari kalam, langsuang tarang, Bapak Ibu. Tarang alam ko sarolah, eh. Ndak dakek umah Nabi tu jo doh. Rajo Kisra, Bapak Ibu, sadang kongkang, duduak di ateh kurusi ameh, langsuang jatuah. Di Paris, di Persia tu, Paris namonyo kini, ado di situ api obor nan disambah dek urang Majusi. Urang Majusi tu kan nyambah api, bo. Waktu Nabi lahia tu, wa hamidat narun Farisa, wa hamidat narun Paris, dan dipadamkan, mati api nan nyalo baribu tahun tu, Bapak Ibu. Nabi lahia, mati langsuang tu. Kini masih iduik, Bapak Ibu. Diiduikan baliak sampai kini iduik, Bapak Ibu. Tu keistimewaan Nabi lahia ka ateh dunia ini. Dimulai hari ini, kalau ado mereka mangecekan, manga Nabi disanjuang nah, Manga pakai Saidina bana, manga banyak-banyak na salawaik, Muhammad tu samo jo awak, jangan diam. Anok jo awak tu samo, iyo lo cewak namo tu. Baa dunsanak siko Maulid Nabi, lai sanang ati Maulid Nabi ko? Ko andai niang je bacito, eh. Lai sanang ati awak Maulid Nabi suruah awak? Oh, indak, cameh deh lah Maulid Nabi suruah baru. Jua lo lamang ka dibuek. Jua jamba ka dibuek bisuak. Jamba tu murah nyo batunjuakan caro nan murah, eh, modal, eh. Bali talua limo. Bara talua limo tu ni? 10.000. Diabuih, dibalah duo ni. Ah, sabalah dimasuak, dibuek bali lado. Lado kan maha kini. Bali lado ijau. Dibuek samba lado ijau. Ayo tu ni, tak usah maha, nah modal ko ni. Ah, dimasuakan sabalah ka satungkuih nasi, agiah goreng lado ijau. Tungkuih. Angkuik ka surau, pakai model ba. Kalau takuik awak tahu urang beko, agiah ka ungku. Kami ungku ko pakiah-pakiah ko je ko. Agiah lah nasi wang ko satungkuih surang. Bara tu kalau limo talua, 10 bungkuih. Modal praktis murah. Tapi kalau nan ndak awak lai banyak pitih, ah, balilah ayam sikua. Ah, balilah lauak mambo. Babuek jamba limo piriang. Paralu buek nan salumbuang tu nah, tani mingau. Tapi jan dicaliak anu ka makan ni, duo ko bedek. Makan awak dicaliak tu. Weh, kapalo dah dia ambil dia ukuran. Atas siui dia tu. Jangan, Bapak Ibu yang berhormati, ni kalau masalah pitih, masalah jamuan, masalah jamba, sapanjang tubuah, sapanjang. Karano tujuan maulid ndak bapacu gadang jamba, ndak bapacu gadang lamang, ndak bapacu banyak sadakah. Jan salah paham lah, Wak. Maulid Nabi ko, maulid banyak sadakah, neh. Ko ungku joto tibo, ungku bara kocek, duo, tigo, ampek, tujuah ungku, ah. Ah, bara surang beko tu, ndak ado itu doh, Bapak Ibu. Ndak itu tujuan doh. Napakah maulid itu memang iya, maulid itu dimuliakan jo sadakah, jo nafkah. Tapi tujuan maulid bukan itu. Kadang-kadang indak, undang ungku, banyak na ungku, eh, banyak na katik, eh, bara bi pitih wak deh tu. Pernah ungku ko sudah ceramah minta pitih baliak kalau kurang. Sahari samalam ni duo, ampek ratuih, tambahlah satu lai do tu. Ndak ada, ndak diagiah kan, ndak ka diminta-minta, kan? Ndak picayo, cubo, ambo cubo beko. Wah, ambo Bapak Ibu kan acok diundang ka kasana ko, beko uji lai. Ah, beko ka pai, alah, sudah beko, ah, ko makasih banyak, Tuanku. Lah tibo Tuanku suruah, alah, dah, tu. Ndak usah diagiah-agiah bagai oko bali minyak, saminyak oto mo lah panuah, Bapak Ibu. Ndak paralu masalah pitih, ndak picayo uji beko. Kalau ndak sagan awak. Yo, kadang-kadang yo, samo yo, dek. Dah yo ado lo jo ndak tahu di ari. Iyo, bali minyak, eh, satiang lah 500 Pajero tu. Ado ke 500 tu bahan pokok je, Wan. Tapi di ambo ndak masalah doh, Pak. Ndak ado kami diaja dek buya kami di pondok ceramah macam pitih, ndak ado doh. Cuma lu ndak ado lo, ndak diagiah urang le doh. Ha, tu ka dipikia tu je, Pak. Ha, jan kecek awak salah paham, Tuanku tu ceramah cipitih mah, sakian jo neh, eh. Kalau cipitih kami jo-jo je, sia lai ko kosong malam bisuak, ah. Tu model tu kato kami jo. Tapi ndak ado doh, Bapak Ibu, bilo diundang jadi, ndak diundang ndak apa-apa. Lah, pastikan Maulid Nabi tujuannyo bukan mancari pitih, bukan penggalang dana. Tapi kalau balabiah dana, alhamdulillah. Tapi tujuan awak bukan itu. Kenal dengan Rasulullah, tauladan dari Rasulullah. Kato Nabi, "Innama bu'istu." Sesungguhnya aku dibangkitkan, aku diutus oleh Allah guna liutammima makarimal akhlak, untuk memperbaiki parangai manusia. Ko kaji dek ibu, ah, sudah proses kelahiran Rasul, kito caliak tauladan Rasulullah. Baru lahia Nabi, Bapak Ibu, seluruh alam ini baco salam. Assalamu alaika. Itu beko ungku, Bapak Ibu, di beliau. Salamu alaika ya Zainul Anbiya. Tu Nabi lahia, seluruh malaikat baco salam. Allah jo, Bapak Ibu, nan manjadikan Nabi, lai salawat. Dalilnyo Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tas." Sesungguhnya Allah, pakai inna taukid, Bapak. Sesungguhnyo Allah, wa malaikatahu, dan seluruh malaikat Allah, saisi langik, saisi bumi, yusallu, berselawat mereka akan Nabi. Allah, malaikat, salawat ka Nabi. Adam jo, Bapak Ibu, lai salawat ka Bapak Ibu. Adam. Bae ndak ado ni pulo. Oh, lain lo, kacau kau jawab, indak gitu, gitu. Nah, jadi kini Bapak Ibu, tanda bukti cinta Rasulullah banyak-banyak di bulan Rabiul Awal. Beko ado dikinyo Al-Fasalu, Bapak Ibu. Akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat pada bulan Rabiul Awal akan Nabi besar Mustafa Muhammad. 1000 kali deh, Bu. Kalau 1000 kali tu murahnyo, Bu. Kalau awak lai riadah, riadah ko latihan, yo. Dilatiah diri, kalau sabulan 1000 salawat murahnyo ni. Baa caro itu tahu? Kalau sabulan tu kan 30 hari, 1000 bagi 30. Bara dapek ko? Dapek 33 satangah. Sahari 33 atau 35 sajo. Bagi limo kali sumbayang. Bara kali urang siko sumbayang sahari samalam? Ndak takana lai doh. Sumbayang bara kali sahari samalam nan wajib? Limo. Awak harus salawat 35 sahari samalam. Bara kali tu ni sahari kali sumbayang? 35 bagi limo. Tantu doh, ado, amuah kali duo SD lah jadi ndak ado. 10 bara? Ah, yo tujuah, tujuah kali limo bara? Barati salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim ala, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallam, atau sallallahu alaihi wasallam, tujuah kali. Kontinu, rutin, tiok ado sumbayang tujuah kali, atau ka sumbayang, pokoknyo tujuah kali, cukuik 35 sahari. Sabulan, salok dek awak sabanyak 1050. Beko dikia Al-Fasalu, dikia nan kaduo, ndak salah tu mano-mano. Iyo, indak tu, Mak? Nan partamo salah, mereka beko dah. Ha, tu beko sudah rawi. Ha, dan kuaik tu dikia pado dikia partamo Al-Fasalu tu lai. Akan 1000 kali makna, Bapak. Alfan tu 1000 makna. Sallu tu bersalawat, salawat kamu sallu alfa sallu, je beko. Danga-danga lah. Artinya, akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat ka Rasulullah. Kanapa doh engkau? Supayo mandapekkan syafaat Rasulullah. Maaf dunsanak. Sabanyak ko awak di gasana, ndak ka masuak awak ka sarugo surang alah doh, kalau ndak dapek syafaat Nabi. Sabab kalau ditanyo kini, ma nan banyak doso pado pahalo awak kiro-kiro? Ah, kan mangakui, ambo pun juga. Kami ungku-ungku ko bagai, kalau tangku, ma nan banyak doso ungku pado pahalo? Tanyo ka ambo, banyak doso ambo lai. Sabab rumusnyo model ko dunsanak. Satiok mambuek doso, pasti badoso. Tapi satiok baibadah, alun tantu pahalo lai. Sabab ibadah tu punyo syarat. Sumbayang punyo rukun, punyo syarat, punyo sunah, punyo sagalo macam. Pakai ikhlas, kan? Cek awak, awak lah sumbayang lah bapahalo je, kadang-kadang dek sumbayang tu mangko badoso awak. Wakatu nampak dek urang sumbayang, lamo sumbayang tu. Ah, lu macam dia urang sado alah dah. Ah, kencong. Bako kencong tu bagindo sumbayang. Urang banyak macam dia, air lah. Tu tibo di rusuah awak tu. Ah, tu urang ni boleh, urang Allah Akbar. Kah, ya, patah rusuah awak deh. Nak sujuik lamo di gue. Sia-sia deh kalau nampak urang banyak. Ndak di bapahalo. Jadi satiok ibadah, satiok amal belum tentu berpahala. Tapi satiok salah pasti badoso. Kalau tidak dengan syafaat Rasulullah dunsanak, ndak masuak sarugo kito dunsanak. Mau-mau je, Pak. Kalau ndak dek syafaat. Karano sabanyak tu Nabi barangko. Nabi tu sadoe 120.000. 20 urang dan ampek urang. Nah, sabanyak tu Nabi ko 120.000 labiah, iya. Ndak ado bisa tu doh manolong surang alah juo, kecuali Nabi Muhammad sajo. 120.000 banyak nabi ndeh. Ndak bisa manolong umaik tu. Nabi Adam mah kagadang ndeh tu, tinggi je 30 itu. Tapi ndak bisa nolong umat. Nabi Adam tu gadang, di bana gadang. Tinggi. Tinggi 60 itu, lebar 18 itu. Bara gadang kaki Nabi Adam tu teko doh tu. Gadang ko di ko mah ndeh. Ko nampak ado pingsan den caliak. Ah, bara gadang tunjuak Nabi Adam. Tapi walaupun gadang, walaupun tertua, umat manusia pertama dijadikan Allah, tapi ndak ado wewenang untuk menolong umat. Nabi Ibrahim tahan panggang mah, tapi ndak bisa menolong umat. Nabi Yusuf gagah dan ganteng, ndak bisa nolong umat. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Yusuf tidak bisa menolong. Hanya Quran menyatakan, "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه." Si man yang diizinkan oleh Allah memberi syafaat, يشفع عنده, di sisi Allah, yang diizinkan hanya dalam kurung Muhammad sallallahu alaihi. Baru sanak, lai nandak awak sapai Nabi? Lai ingin awak sapai Nabi? Ah, sareh do, Bapak Ibu, danga dikie beko. Kok indak ambo maleh bana mandanga dikie. Ungku ko, jadi ungku ko laki pagi siko, Pak. Ko awak indak. Ajo lah tagak, eh. Ah, namun, apo je dia? Iyo, tenang, wak mah je. Salah wak labiah dari joro, samanyo je. Lah, tu beko masalah dikie. Kini kito liek, Bapak Ibu. Lah salasai, Pak? Lah lahia Nabi. Jadi, Nabi lahia ko baco salawat, baco salamu alaika ya Zainul Anbiya'i, salamu alaika ya Ataka-takiyai, salamu alaika Asfa-asfiyai, salamu alaika Azka-azkiyai, beko didanga dengan dikie. Nah, tu rawi pertama, sudah rawi beko baru Al-Fasalu. Ah, beko Bapak Ibu parasiang menurut keyakinan. Di asyraqal badru alaina ya Nabi salam tu bisuak, Bapak Ibu, bisuak jam 4, itu menurut keyakinan kito tarimo dari guru-guru hadir Rasulullah. Ya Nabi, salamu alaika, ya Rasul, salam. Bisuak jam 4. Menurut keyakinan kito dan guru-guru kito manyampai ka kami, hadir Rasulullah waktu itu. Nabi hadir tu mangko nan lalok tu dijagoan dek Bilal, dek Mang Katik tu. Jago, jago, jago. Ha, sadakah badiri, cek nah. Nah, Nabi hadir, Bapak Ibu. Itu beko rangkaian dikie kito danga. Kito masuak yang kaduo, Bapak Ibu. Mentauladani Rasulullah. Nabi lahia disusukan dek Suwaibah partamo dulu. Sudah tu disusukan oleh Halimatus Sa'diyah. Sudah tu umur 6 tahun, malang dapek tulak, mujur dapek digayia. Induak Nabi, innalillahi wa inna ilaihi. Umur 6 tahun, Bapak Ibu, yatim piatu Nabi. Pindah Nabi duik ka kakek e. Ayah lo dek ayah banamo Abdul Muttalib. Umur 11 atau 12 tahun labiah kurang, kakek juga dipanggil oleh Allah. Meninggal Abdul Muttalib, pindah lagi Nabi hidup kapado pamannya yang bernamo Abu Thalib. Ah, jo Abu Thalib ko lamo, Bapak Ibu. Hidup Nabi dengan Abu Thalib sampai Nabi dewasa, sampai Nabi diterimo dek Siti Khadijah. Umur 25 tahun, Nabi dipinang dek Khadijah. Nikah Nabi dengan Khadijah. Cepat cerita, umur 40 tahun, Iqra bismi rabbikal lazi. Di siko Nabi, Bapak Ibu, resmi diangkek jadi rasul dan bertugas ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ha, siko kaji, Bapak Ibu. Umur 40 tahun, Nabi bertugas mambawa umat kapado jalan yang diridhoi Allah. Dengan sifat ampek wajib bagi Nabi. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ampek sipaik ko, Bapak Ibu, kalau di awak di Gasan ko guru awak manyuruah 10. Sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah. Ah, 10 ko sipaik kito, Bapak Ibu. Nah, kalau mentauladani Rasulullah, pastikan bersifat benar. Bana ndak, Bu? Oh, kini sabagaimano sabuik Pak Kamtib tadi, kini tahun politik. Urang lah banyak bajanji-janji kini ko ka awak. Iko ka dibuek, iko sagalo macam. Ah, ko urang ka tibo di kampuang awak bisuak. Kini mungkin sadang minggu anu kini ko ndak buliah ngecek-ngecek doh. Ah, bisuak mulai tanggal bara ko lah, eh? Tanggal 2, ajo ni satu celeng dah. Dosa ajo. Ah, kini Bapak Ibu, kalau benar, siapapun umatnya Muhammad, kalau sifatnya benar, insya Allah fid dunya hasanah wa fil akhirati, di dunia ko salamaik, di akhirat salamaik. Pi asa kencong meong, asa indak benar, asalkan ndak jujur, sengsara Bapak Ibu. Awak di ateh dunia ko baniaik nak salamaik. Awak di ateh dunia ko baniaik nak elok. Awak di dunia ko kalau dapek ne masuak nanti ka sarugo. Tapi sifat yang kito bawa, sifat yang kito karajoan, ndak ado sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Inilah Maulidur Rasul digelar di Surau Baru ko. Bagaimana bisa kito, Bapak Ibu, mentauladani Rasulullah dengan benar, siapapun kita. Den camaik engko contoh Nabi, den labai engko contoh Nabi, den tuangku contoh Nabi. Ko kadang indak, antang-antang jadi labai alah santiang ni, sado alah. Nabi a namo e je. Apolagi jadi ungku model ambo, Pak. Lah gadang iduang awak, lah baungku ka awak sakampuang ni mah. Ko sutan, ko bagindo, ko kuniang, ko ijau, ko itam. Banyak lah kami ungku, Pak. Tuangku Bandaro Sati, Tuangku Sutan, Tuangku Kuniang, Tuangku Andah, Tuangku Alek, Tuangku Tinggi, Tuangku Ijau tu yo ndak ado tu. Tuangku Panjang, Buya Tuangku Panjang, guru kami. Nah, jadi mantahlah jadi ungku, cek awak lah masuak sarugo, alun tantu lain tu, ah. Karano ungku tu masuak narako lu. Kini banyak ungku basuo urang sumbayang, ungku ndak sumbayang. Ungku a namo tu, ah, ungku a iyo tu ndak sumbayang dah, ah, sumbayang alun kaji dia tu. Ah, baa lah sabananyo kaji ditunjuakan guru e, lah. Nampak kami ungku-ungku ngini-ngini ko sumbayang, ah, kan sumbayang jo ungku, ungku kuniang tadi alun kaji dah. Tu baa jo kaji siko, ah. Diaja ni cirik e, weh. Siang-siang je mode. Tu bantuak e tu. Ko lah sumbayang je ungku, ndak je doh, Bapak Ibu. Ko kodon lah ndak sumbayang. Nah, jadi dengan mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pastikan, Bapak Ibu, kito kalau Nabi sholat, Nabi sumbayangnyo tujuah kali samalam, Ibu. Duha dan tahajud ndak pernah ditinggalkan Rasulullah. Nah, di awak kini ndak mangaji masalah sumbayang doh. Masalah sumbayang, Bapak Ibu, nanti bilo kito Isra dan Mi'raj. Kini mangkaji akhlak. Akhlak tu, Bapak Ibu, tidak jauh daripado tingkah laku keseharian kita. Kenapa tu? Nanti kito yakin seyogyanya bahwa kito di akhirat nanti akan diminta seluruh pertanggungjawaban, baiak nikmat nan kito makan, nan kito pakai. Summa latus'alunna yauma izin anin. Kemudian kamu akan diminta pertanggungjawaban sagalo nan kamu nikmati. Wak makan, wak minun, tongko di ma dapek e, kama bakarajoan e, kana guno e, diminta pertanggungjawaban. Kalau semuanya diminta pertanggungjawaban, sudah maulid ko Bapak Ibu, kalau lupo, hati-hatilah lai nan ka dimakan. Hati-hatilah lai badunsanak, hati-hatilah lai bakorong bakampuang. Kecek awak, urang ndak tahu, Allah tahu, Bapak Ibu. Kalau siko, Bapak Ibu, ado so siko ko. Ambo caliak, Bapak Ibu, anak mudo-mudo awak, nan mudo-mudo nan ba-HP Android tu, ah. Lah jaleh ekonomi model ko payah, anyo main ampok online. A namo ampok online tu kini ni? Pak Dofri tahu? Main chip. Ha, ko tentu dek ko. Main chip, main ale. Main selot ale. Main game ado ni. Oh, nian, nian je lah. Ko kami ni mudo-mudo ko. Lah, cubolah. Seluruh generasi muda, Bagindo Sutan Sidi nan mudo-mudo lah. nan hobi-hobi internet, nan hobi main judi online, stop lah lai. Ko bini ka mintak pitih kami, wah. Awak pambali chip ado pitih, pamain game online ado pitih. Karajo kadang manodoh sawit tu nyo tu, mangaluan kasiak tapi aia tu. Dapek pitih 150.000, sahari nyo babali lo ka chip. Ah, kama pai, a namo dalam kapalo ko, ko? Ko agak kareh kali ko jo. Kan dalam kapalo ko ado isi, apo isi tu? Ayo utak, ah, kama pai. Kaceh kama pai. Sia masuak kaceh. Tu sia? Kaceh. Kaceh pai. Nah, anak mudo-mudo, adiak-adiak ambo yo. Jaleh lai. Ancak ambo caliak bampok urang dulu bakoa. Kalau bakoa, jaleh urang lawan awak. Tapi kalau main chip, main slot ko, lawan awak komputer. Komputer aktif, mana tahu den bodoh. Kecean dia lawan. Eh, Pak Kantin, kadang-kadang remeh kami hukum-hukum, Pak Kantin. Kecean dia lawan. Lamah awak ni. Kecean dia lawan. Patang-patang kami hukum tu kami andia lo tantu leh. Ah, ko adiak-adiak generasi muda. Abih Maulid Nabi. Kalau ado jo nan main chip, barati ndak berhasil Maulid Nabi tu. Kalau ado jo nan main slot, barati ndak berhasil Maulid Nabi tu. Kalau bakoa, jaleh urang lawan awak. Pakai kartu, jelas. Teh talua sagalo macam. Tapi kalau main slot, main chip, lawan ndak nampak. Raso ka manang, lah jam 2 malam itu jadi caliak. Ah, beko Bapak Ibu manyasal, urang maju juo, urang lah pakai toko, urang lah jual online. Kini Jakarta, Bapak Ibu, Tanah Abang, Thamrin City, urang Minang nan marantau situ, nan manggaleh-galeh kaki tigo lah payah kini. Kaki limo tu, ayo. Awak ndak pernah. Tu Pak Kanti nan tahu tu, tu. Antah kaki tigo ka kaki limo. Payah kini ko urang online. Jawabannya bukan payah. Kalau urang online, Anda harus online juga. Ko urang online tu urang cilabia je. Yo, lamah awaknyo. Urang manjua di internet. Awak abo caliak, abo, ah, kana urang tu. Ndak mangelo, payah kini ko ndak jua bali dek urang online di Balai Gasana, Tiku, Sungai Limau, caliaklah. Mano main HP je ibu-ibu tu. Urang mambali di rumah, jilbab 40.000 tibo di rumah, di pasa 65 ciek. Balai mambali abu lo online. Jan mangango-ngango je, wak. Urang Cino, ah, Bapak Ibu, urang Cino lah bakuaso kini ko jo ekonomi, Bapak Ibu. Inyo itu dah dipikia ni. Awak ndak. Banyak nan dipikia lain awak lai. Nah, ini kaum muslimin dunsanak yang hormati, adiak-adiak mudo-mudo, pemain lot, pemain chip, pemain game online, pemain-pemain judi online, barantilah lai. Ugi, ugi besar. Itu nan laki-laki, eh. Nan padusi ko. Ado lo nan padusi ko pandai main game ko. Bampok lo. Umi lah tuo, yo indak tu. Nan gadih-gadih mata-mata, nan ancak-ancak, nan merah-merah ganggah ko. Ha, beko tu lah sato-sato lo. Nah, ini peringatan dengan adonyo Mauludir Rasul, dengan memperingati Nabi, kenal dengan Nabi. Itu perbuatan Bapak Ibu ndak pernah dicontohkan oleh Rasulullah. Haram kat'i hukumnya dalam Quran, Bapak Ibu, dilarang keras oleh Allah. Judi, tampin taruah, mabuk-mabukan, itu nyata larangan dalam Quran Karim. Lah, ini kaum muslimin yang berhormati. Yang kedua, lah. Yang kedua, Bapak Ibu, seluruh kito yang hadir, pinyakik bakowong bakampuang. Ah, pinyakik wak di kampuang ko, pinyakik di kampuang ko ado 10. Kizib kitiman, kianaik baladu, riya samaa, hasaik takabua, lobo tama. Dek ikolah sabauk awak bacakak, dek sakik ati, dek bingik, dek gunjiang, awak ndak bakasapoan, awak ndak bakaelokan. Kadang jo surau-surau langang deh. Ado kalau ka surau bilih tu ndak ka surau doh. Mangalo surau, ah, salah surau. Andai je bangku ngaku je deh. Iyo, iyo aja deh, andai kan, andai kan deh. Alah deh. Nah, iko hati-hati dunsanak. Bado nan lah kesalahan. Awak sakampuang ko, Bapak Ibu, sakorong, sakampuang, saimam katik, saguru, kaji awak samo. Apo yang mambuek awak berbeda, mambuek awak batingkuh, berbuat awak bacakak, mambuek awak ndak bakasatuan tu apa? Hati ndak barasiah. Hati ko bahayo, Bapak Ibu. Kalau hati sakik, kalau hati busuak, hati buruak, baganakan rancak awak kalau hati busuak bantuak setan bantuak, Bapak Ibu. Iyo, bialah buruak itam model ambo ko jo, ah, tapi hati dibarasiahan, ndak sakik hati urang mancaliak awak tibo lah. Ado nan sakik hati mancaliak ambo kini ko nah? Mama sakik hati dulu lah pulang, pado batambah sakik hati. Rancak dulu je pulang. Tapi mudah-mudahan di kampuang ko, tapi di kampuang, tapi biaso, Pak, nan panyakik kampuang ko samo inyo ni, yo. Dima-dima nan indak bakasapoan baduo baradiak, nan indak bakaelokan basabaran palak, nan indak ka basapoan laki mati sampai putiah tulang dalam kubua. Ni, awak lah muluik gai muni, lah ka mangaji gai di ungku di surau, ndak elok lah ambo ndak bakasomai. Sapo lah lai, nyo kan badunsanak jo ni, samo-samo Tanjuang suku jo ni mah. Aja wadah kapaidahan den manyapo, eh. Den putiah tu dalam kubua, eh. Den nyapo, eh, no. La ilaha illallah. Putiah dalam kubua tu ako bantuak, eh, tu lah. Lah, ini kalau ada, mudah-mudahan siko ndak ado. Kalau ado, habiskanlah dendam kasomai itu. Kenapa? Cukuik tigo ari kito berkasoman, indak bakasapoan badunsanak, baradiak kakak, baipa babisan, batetanggo, bakampuang ndak bakaelokan, maka abihlah pahalo ibadah awak. Arti kata, ndak ditarimo amal saliah awak tu dunsanak. Hati-hati tu dunsanak ambo tu, amah-amah punyo karajo tu, ndak bakasapoan tu. Wah, laki-laki ko ado ndak kasapoan ko? Mah. Tapi amak-amak ambo, uni-uni ambo, etek-etek ambo, dunsanak ambo sadonyo, dengan Maulidur Rasul, tinggalkanlah itu. Kalau lai iyo takana, iduik ka batuka jo mati. Dunia ka batuka jo, oh, ndak lamo den, deh. Ndak lamo gai doh. Kon deh, ko lah 66 umua je. Kok 74 taun ni mati ko. Kok 70 ah. Kok 80 ah. 17 taun, 14 taun den deh. Kalau 100, ah, 100 nah umua deh agak panjang deh, dia umua sini. Cubolah 100 nah umua mandeh ambo, ko andeh Jarinan andeh, alah namo. Waktu tu kan namo andeh Rinan, Eroy, Kasun. Andeh. Sia namo e? Andeh Rinai. Wah, itu anu tu mah, guys. Oh, Inai. Oh, patuiklah rancak andeh ko tu, eh. Ah, umua andeh Inai ko 100 taun. Lah pakai tu 66, tingga 34 lai. 34 lai nyo ni tingga umua andeh ko. Tu lah 100 umua tu. Ndak lamo tu doh, cubolah kito etong umua 100, tingga 34 tahun, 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 33 dari 34, bara tingga lai tu? Ndak ngarati awak tu ndak? Ulang liak, umua andeh ko 100 tahun, lah pakai 66, tingga 34. Tahun, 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 33 tahun, bara tingga? Oh. Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Tu cameh deh. Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Sahari samalam nyo deh tingga. Lagi sudah basantok isuaknyo. Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang apak jo mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu anda. Jan cubo-cubo mati, urang mati, awak mati lo. Kan banyak kini tu, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Matian namo, cubolah dunsanak ambo. Sumbayang ndak sato, puaso ndak ado, wirik urang jukunyo ndak muah tibo, ndak ajan lai tibo. Aum gue kukuniang ya, kusutan ah. Lah tu angkek cucu den. Apolai dapak mamandangi, ha, manjadi aluih juo bagi awak tu. Lah, mano Bapak Ibu? Jan cubo-cubo. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, salawat ndak ado, sadakah ndak ado, baco Quran ndak ado. Tu mati. Matian namo jo agiah. Agiah namo matian tu sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, tu mati. Matian namo itu. Mati kambia apo? Mati kambia namo. Mati anjiang namo itu mah. Ado anjiang sumbayang, Pak, ado, Pak? Ha, tu mako mati anjiang namo. Kadang awak heran juo mancaliak urang tu. Lah ado sabagian lah, ai, inyo lo nan manggadak mati dulu. Mati ha namo tu? Bayang dak ado, ruso dak ado, dak ado, mati lo. Mati lo, eh. Ah, oleh karano itu, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, pastikan Rasulullah tauladan hidup anda. Baik dalam rumah tangga, baik dalam manggaleh, baik dalam pemerintahan, dalam memimpin, dalam apapun bidang seginya, pastikan tauladan kita Rasulul Habib Mustafa Muhammad. Ah, ciek lai. Nan katigo lai, barumah tanggo. Ko maaf, Ibu. Seluruh kita, surga itu talatak di bawah talapak kaki ibu. Tapi bagi wanita, bilo lah nikah dengan seorang pria, maka surganya terletak di reda suaminya. Kalau kami laki-laki, ndak. Kalau kami laki-laki, tetap jo di bawah tapak kaki induak. Walaupun kami lah babini na ka Gasan ko ye. Kampuang di Tiku, babini ka Gasan. Urang Tiku ko juo Gasan ajo lo bini. Lah ado bini lo bini lo. Cuci urang ko cubo Tiku yo Gasan, dia bajago aja kan. Jikalau awak laki-laki lah babuah rumah, nan induak tetap surga kita. Tapi kalau wanita lah nikah dengan seorang lelaki, maka surga terletak di reda suami anda. Ko urang laki-laki nan banyak bamasalah. Sajak babini ka Gasan ko, ndak takana-kana manyilau induak e, bini tu jadi kajo dari siang malam. Makanyo lamak pitih banyak, oto e rancak, induak e ditiku e, Pak. Kitiko ka Tapuang, Padang Kapeh, atau Sungai Limau dakek ko nyo paingan. Ndak takana mancaliak induak lai. Ah, tu ko, kecek e bini tu nak ka manyalamaik-an. Ah, urang padusi ko maaf, Pak, yo, ndak sado e, urang sabagian. Wakatu tampuak lai bagatah, pitih lai banyak, awak gagah. Uda-uda e mah, Da. Ma Uda lah bena pulang. Pulang makan eh. Tu wakatu pitih banyak. Habis wak dapek panyakik. Ah, cubolah kau ado uda-uda le. Ah, kau contoh surang. Kau contoh eh, tibo gitu eh. Ayolah macam cakau. Ah, diusia le mah. Dah. Kalau di biliak ajo, ujo ajo baco dek ko. Kalau di biliak ajo, ajo lalok ajo, tibo manakan ajo dari Tiku beko, ndak mungkin manyo ka masuak ka biliak mintuo e doh. Ko baitu baa jo, ko di lua ajo, ajo lalok le baa. Awak sakik nyadek. Tahu. Nah, manggigil kalua. Lah kama ka suai lua. Saminggu di lua je lah busuak tu baleh-baleh rumah tu. Ah, cari lo ka di bini baleh. Deh, jo lah busuak je rumah jo. Kok singgah kawan si Dewi pulang sakolah, sagan awak jo busuak je. Kok di dapua jo lalok le baa. Awak dah tuo nyadek. Tibo di dapua maimbau je tiok jam pe, ane ka sungai. Tiok jam manganyungan bini ka dapua, manganyungan laki. Ah, paneh lo bini ko lai, bilo ambo ka lalok jo, manganyungan ajo je tiok jam, sajam lai maimbau, tiok jam maimbau. Kok baitu baa jo, kok di sumua je jo lalok ni, Pak. Ah, ya paja ka tebak patuih paja. Ah, jan kecewa picayo nah. Kadang-kadang wakatu sakik tu kamanakan awak, kan. Wakatu pitih banyak, wakatu tampuak bagatah, wakatu kuaik, ndak takana kamanakan e dah, ndak takana ati e dah, ndak bali rumah untuak bini, bali sawit untuak bini, bali sagalo untuak bini, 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 bini. Ah, bisuak sakik lai. Ah, baru manggedek ka rumah induak lai. Ah, induak ko itu lo mode, walaupun baa bana anak e baa lai. Ah, ko hati-hati, induak-induak, uni-uni ambo, kalau ado suami awak nan lah lupo tu ka induak e gara-gara awak, tolong timbuian, Uda. Lah 4 bulan Uda siko, alun ado Uda singgah-singgah, katiko bunyi lai, lai baa amak Uda tu kini. Tu mangko di Minangkabau tu dibuek adaik bulan sabareh, mantang sabareh. Ko muluik ko mantang lamang. Tu guno manyilau mintuo ko indak. Batiru lo gaya kami di kota. Ndak ado lo lai doh. Ha, anu, ha, namo e. Ogi e, nye. Tangko lamang ampek batang, ayam tigo ikua, 50 dek cucu e. Iyo dipareso e. Baliak sinan. Sudah no, salin aja lama, awak nak capek ko, ha, lo, ujan. Deh, supia ndak sabagai Allah, ya doh, ha, ko, ha, ma cucu nenek tadi, ha, bukan. Alah, ucap. Ko senek dah cucu ai untuak mambali es je. Eh, kana lo tu mah bagi agiah bagai dia banyak ka lauak. Tibo di jalan, ma pitiang tadi. Ko je, Mak. Cari. Oh, puluah lagi, eh. Ayam ni sikua ampek limo urang tu. Lo lamang ampek batang lai. Ndak tahu paretongan, lah nanti lah cakap dia pintu tu bagini dia tu. Ha, tu, hati-hati dunsanak ambo yang menghormati. Barumah tangga, sasampik-sampik balai, wahai laki, anak rajo dilaluan. Sasusah-susah iduik, sapayah-payah awak nan induak. Kalau Buya mato aia lo, Bapak Ibu, tiok Jumaik cek Buya. Pulang Jumaik tu ka rumah induak e tu, Bapak Ibu. Ambo lai lo mambuek lu, Bapak Ibu, 8 tahun, Bapak Ibu. Waktu tu ambo Jumaik di Padang Kapeh, ambo ado wirid. Pi lun khusus, Bapak Ibu, dek karano wirid e tu nyo pai ka rumah induak. Pi cubolah, kini ambo ado wirid nah, cubolah, pulang tiok minggu. Dah talok dah pulang tiok minggu dah, Bapak Ibu. Kalau Buya mato aia tiok minggu sudah Jumaik, langsuang ka rumah induak e makan, Bapak Ibu. Induak tu, Pak, ndak pitih banyak dek e doh, mancaliak awak pulang nan paralu dek e nyo tu. Nah, jadi lalaki, bara jo ka rancak bini, bara jo ka kayo awak, bara jo ka cantiknyo, bara jo ka rancak anak-anak awak, nan induak, pernah ambo sampaikan, induak nomor satu dalam iduik, Pak Ibu. Kok ado awak razaki ndak amuah naiak, usaho ndak amuah maju, ah, masalah ai, bukak iko bangkrut, bukak iko ndak amuah. Masalah ai ciek, mintak doa induak, pai ka rumah induak tu. Mintak doa, Mak. Doa nan ambo, Mak. Insya Allah doa induak mustajab. Kok ndak ado doh. Mantang-mantang lah babini, induak ndak takana lai. Hati-hati anda kualat. Sengsara, Bapak Ibu. Jan picayo nah awak ka ibu-ibu. Nah, ibu-ibu lai. Ibu-ibu. Nah, ko ibu-ibu, walaupun baa bana, nan suami tetap junjuangan awak. Kadang-kadang amak-amak ko banyak nan pandai mancari pitih, apolai di kampuang ko. Nyo pandai manggaleh, nyo lah manggaleh online kini, nyo lah buka kadai iko, banyak pitih pado laki. Hati-hati, Bu. Walaupun pitih ibu banyak pado kami laki-laki, tapi nan suami tetap junjungan kita. Baa dunsanak, ado jo siko mangicuah-ngicuah laki tu lai tu. Anduang malah tuo ado tu doh. Wah, nan mantah-mantah, nan ancak-ancak, nan gincu-gincu, ah. Bao pai jo laki baru ajo lah mulai tu. "Halo, assalamualaikum." Laki urang di telepon. Balak. "Di ma bang kini, bang?" Lai ko siko, ah, kadang jauah romantis lo. "Halo, assalamualaikum. Di ma bang, bang?" "Di hatimu." Jadi ditiru tu. Ko kecek lo mamaja, di hatimu lo gaya, ko laki ka sawah, wah. Laki mano dosa wi, wah. Hanyo manelpon laki urang. Ndak jadi abang singgah ka tampek awak. Sagan dek lah abang nye. Tu baa nyo abang tunggu je di simpang. Ah, di simpang ma abang tunggu? Abang tunggu je di simpang narako, ha. Tu akibaik, Bapak Ibu. Ah, ndak ada surga untuk wanita. Suami mana, lelaki yang mana yang reda, yang sanang hatinyo, di balakang e bini e manelpon urang lain? Ndak ado surang Allah nan reda. Tapi kalau kami laki-laki ko manelpon bini urang tu biaso jo tu. Ih, baa ndak masuak e di uni pulo. Kalau laki-laki ko diagiah dek Tuhan kebebasan, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i." Masna duo, wa sulasi duo tigo, wa rubai ampek. Buliah tigo, buliah duo, buliah ampek. Tu kalau padusi ndak. Tapi yang namonyo selingkuh, baiak laki-laki, baiak padusi, wanita yang mana yang sanang atinyo laki manelpon urang lain, ndak surang juo laki ibu. Aduh, ibu-ibu ndak sanang ati ibu mancaliak laki ibu video call jo bini urang. Halo. Mancibia-cibia, yo. Setan banyak. Nikah ndak baru ni, deh. Ah, tu ado tadanga urang nikah ndak baru. Tapi nan bacewek-cewek mah selingkuh, Bapak Ibu. Ini kito sudah Maulid Nabi beko, bisuak lah sudah mandanga dikia, barakaik Maulidur Rasul, maminta awak ka Tuhan ada perubahan. Kalau ado suami nan indak sumbayang, minantu nan indak amuah ka surau mai wirid, dunsanak nan indak amuah bakaelokan, maminta awak ka Allah Taala, barakaik Maulid Nabi ko, untuak-untuak diagiah dek Allah hidayah, dan dapek kito hidayah, dan dapek kito pedoman, dan barubah kapado arah yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Jadi, Bapak Ibu, awak ka baliak, sudah tu Nabi baumua 51 tahun, turun Jibril, bao Nabi Isra Mi'raj, dapek sumbayang 50 kali sahari. Nanti kaji 2 bulan, 5 bulan Rajab. Kini Jumadil Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, 2 bulan satangah lai, kito baru mambaco tantang masalah sumbayang. Umur 63 tahun, malang dapek tulah, mujua dapek diraiah, Nabi dipanggil, "Innalillahi wa inna ilaihi, al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini, ya Muhammad, aku sempurnakan agamaku, aku cukupkan nikmatku. Seluruh sahabat bergembira, Bapak Ibu, mendengarkan ayat Al-Maidah turun ini. Tapi yang Abu Bakar menangis dia. Umah Abu Bakar tu jo umah Nabi ndak jauah, basiko ka oto, betul lah. Ko kamar Nabi, ah, tu umah Abu Bakar. Tadanga tangih Abu Bakar. Ko Ali, Usman, Umar, nan lain-lainnyo lah bergembira. Karano agamo lah sempurna, nikmat lah cukuik, lah bergembira sadonyo. Oh, nan Abu Bakar nangih. Manangih dituruik dari Umar, Usman, Ali. "Ya Abu Bakar, kaifa ya Abu Bakar? Kenapa ya Abu Bakar? Baa kok manangih, wahai kakanda?" Agamo awak lah sempurna, Al-Maidah ayat 3 lah turun manyempurnakan agama, mancukupkan nikmat Allah. Kenapa iko manangis, wahai Abu Bakar? Apo kato Abu Bakar? Ambo Abu Bakar tahu, alun bakilek alah bakalam bulan sangkok 30. Kalau umah lah sudah, urang tukang pasti pulang kampuang, ndak ado indak tu. Putuih makrifat Abu Bakar. Kalau agama telah sempurna, wahai Ali, tandonyo Muhammad akan meninggal dunia. Ha, babaliak urang ko ka musajik lai ka Nabi, "Ya Muhammad, ya Rasul, benarkah pendapat Abu Bakar itu? Katanya karena Quran sudah cukup, agama sudah sempurna, apakah benar Muhammad akan dipanggil oleh Allah?" Ah, kata Nabi, "Benar, Abu Bakar itu benar." Manangih sado lah, Bapak Ibu. Nah, akhirnya Nabi sakit 3 hari demam panas, ndak bisa maimami solat lagi. Maka turunlah Abu Bakar jadi imam, dan patang Akaik lo, malam Sinin jalang subuah, tapek lo, 12 Rabiul Awal, Nabi innalillahi wa inna ilaihi, ah, kecek Nabi terakhir, "Ummati, umaik aku." Dilakokan dek Fatimah talingo, Fatimah tu kan samo Nabi tadi. Dilakokan dek Fatimah talingo iko ka muluik ayahanda. Ah, kato Nabi terakhir, "Ummati." Tigo kali, "Umat aku." Nabi cinta kepada umat. Nanti berbangkit Yaumil Mahsyar, Nabi caliak kiri Jibril, kanan Mikail, depan Izrail, balakang Israfil. Ah, kato Nabi, "Ummati." Umat ambo ma, Jibril? Itulah di Yaumil Mahsyar, tibo di sarugo, kosong sarugo, Bapak Ibu. Ditanyo lo urang, "Gasan ma, Jibril?" "Nyo ka narako lo, ma." Inyo basalingkuah, inyo ndak bakasapoan badunsanak, inyo pacakak bakampuang, inyo pambingik, inyo pancilok sawit. Banyak macam karajo umaik-umaik ko. Ah, Nabi ndak tega. Kato Nabi, "Satu saja umatku di neraka, aku tidak reda." Tu mako Nabi, Bapak Ibu, seluruh umat dijamin. "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Seluruh umatku itu masuk surga, kecuali nan indak amuah. Awak siko baa dunsanak, lai amuah masuak surga? Lai amuah masuak surga? Saraik amuah maikuik suruah mantian tagak. banabi ka Muhammad, batuhan kapado Allah. Insya Allah, jo Allah kito dahulu dunsanak, jo Allah kito kini, jo Allah kito salamo-lamonyo, jo Allah pasti kito salamaik dengan saraik. Ikuik suruhan Allah, antikan tagahan Allah, salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau berumur kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka rakyat dunsanak nan di lua jo nan di dalam. Tasingguang ka turun dalam baco kaji, ambo sabananyo sanak kamanakan nan di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum mintak maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, lai bakamaafan awak sadonyo.